Ekitabo kya Yobu eshuura ya 19. Okugarukamu kwa Yobu. Bwanyima Yobu yaagarukamu ati, Muryahitsya hi okuunyita kubi n'okumpendagura n'ebigambo? Ogu n'omurundi gwa ikumi nimunjuma. Tikirikubaitsa eshoni kunkora kubi? Hoona, n'obu naakubaire nsiisire, ekicumuro kyangye niinye kyakubaireho. Ku muraabe nimwenda kunyehimbisizaho n'okunyomesereza ahabw'enaku zangye, mumanye ngu Ruhanga niwe aitsire orubanja rwangye, akankubakuba n'ekigoye kye. Reeba, nintaka nti, Baanyita, kwonka timpairwe mikono, niinyeta munonga, kwonka mbura owaakuncwera orubanja rw'oburyo. Aitsire omuhanda gwangye, tiinyine burabo, n'emihanda yangye yaagitamu omwirima. Anjwire ekitiinisa kyangye, yaanyiha ekirunga aha mutwe. Anshenyagwire embaju zoona, mpwireho, n'amatsiko gangye agarandwire nk'ekiti. Angiriire ekiniga kingi, yanteekateekaho nk'omubisha we. Engabo ze zihuriire hamwe, zaarunda eby'okungootesa, zaateera orusiisira okwehinguririza eihema ryangye. Ntaaniise na bagyenzi bangye, n'abamanyi bambeerera kimwe abanyamahanga. Abaitu na banywani bangye bampemukireho, abagyenyi b'omu nju yangye baanyebirwe. Abazaana bangye nibanteekateekaho nk'omunyaihanga, mbahindukiire omwijaija. Niinyeta omuheereza wangye tarikunyetaba, n'obu ndikumweshengyereza. Ntamirwe omukazi wangye n'abaana ba maawe nibaanuga. Nangwa n'abaana bato nibangaya. Ku ndikwimuka bangambuura. Banywani bangye boona ab'aha mara nibaanyangira kimwe, n'abo abu mbaire ninkunda baanyehindukiriize. Amagufa gangye garamataine n'oruhu n'enyama, ntsigaize amaino gonka. Mungirire esaasi, imwe bagyenzi bangye, mungirire esaasi, ahabw'okuba omukono gwa Ruhanga gumpikireho. Nimumpiigira ki nka Ruhanga? Ku ndikushusha tikurikubamara? Nangwa kuri ebigambo byangye bihandiikirwe, bikahandiikwa omu kitabo, bikasharurwa aha rukiri n'akacumu k'ekyoma na rusasi bikagumaho ebiro byona. Ahakuba nimmanya ku Omucunguzi wangye abaho, kandi ku aryemerera aha nsi aha muheru. Omubiri gwangye ku guriba gwamazirweho gutyo, bwanyima ndyareeba Ruhanga ntakigwine, ou ndyereebera nyenka eriisho ryangye eritari ry'ondiijo rikamwetegyereza, nambwenu omutima gwangye nigugwa enshazi. Ku muraabe nimugira ngu nitwija kumuhiiga, kandi ngu enaku ze niwe zaakomookireho, mwerinde rurara, ahabw'okuba ekiniga kireeta ekifubiro kya rurara, ngu mubone kumanya ku hariho okucwa orubanja.